嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 30. ¿Quieres una soda? Mo-Chin-chan solo tiene ojos para su novia, pero ignora a su compañera. Llegamos en mal momento, ¿verdad? Qué perspicaz eres. ¿No deberíamos irnos? Nos compra batidos. ¿Harás que gaste en vano? Iré a ayudarla. Claro. ¿Qué debemos hacer? Bueno... ¿Y si lo ayudamos? ¿Cómo así? Pues ayudando a Show a mejorar su imagen. Ah, fíjate. ¿Por qué estás en mi lugar? Es que tenía mucha hambre. Y como eres generoso, sé que no te importa. Eso es cierto. Claro. Traje de mango. Ah, gracias. Gracias. Despacio, está muy frío. Te dije, él es cuidadoso y considerado. Ah, oye, Show, escuché que tus inicios fueron difíciles, ¿verdad? ¿Y qué? Solo cuéntanos. Queremos escuchar sobre tu glorioso pasado. Para un principiante siempre es difícil. Pero no seas modesto, cuéntanos más. Cuando estaba empezando, debía ir a hospitales para vender. Sí, es cierto, estaba tan ocupado dirigiendo su negocio que todo ese tiempo no vivía bien, no comía bien y no dormía lo suficiente, ¿cierto? Y además de todo, hasta su novia lo abandonó. Por eso está soltero hasta ahora. Verás, Show es un hombre excelente. No tiene sentido que no pueda encontrar novia. ¿No lo crees? ¿Ah? Ah, Mobai, si no tienes nada que hacer, solo come, ¿ok? Y mantén la boca cerrada. ¿También eres tímido? Ok, lo haré. Querías ver el faro. Vamos. Pero ¿y el batido? Tómalo. ¡Oye! Es un aburrido. Nos vamos, sí. Disfruten. Quería ayudarlo un poco más. No hace falta. Olvídate de sus tonterías, ¿ok?
Póntelo o te resfriarás. Ah, ¿tú no tienes frío? Claro que no. Soy fuerte. Gracias. No hay de qué. Son las 2 en punto. ¿Volvemos? Claro. Vámonos. Vamos. Te dejaré en tu alojamiento y luego saldré a caminar un rato. ¿No dormirás? Es que no te lo dije. El señor Mo me avisó que Shen Shen se durmió en la habitación y me pidió que buscara otro lugar para dormir. Pero el único lugar que queda disponible es una silla de mimbre. Por eso mejor caminaré. ¿No crees? No puedes caminar toda la noche. Quizás puedas... No. No te lo he contado para quedarme a dormir en tu habitación. No quise decir eso. No tengo sueño. ¿Puedo ir contigo a caminar? La orilla del lago es muy larga. No sería mala idea quedarnos a ver el amanecer. Pero se nota que ya estás cansada, ¿no es verdad? Es que vamos cuesta arriba. Solo es eso. Entonces, descansemos ahí. Ok. Hablar contigo me hace feliz. También soy feliz hablando contigo. Hay algo más que quiero saber. Dime, ¿qué cosa es? Es sobre tu negocio. ¿Quieres saber sobre mi negocio? ¿Qué te diré? Cuando era joven yo era muy travieso y me daba pereza estudiar, en serio. Luego me gradué y conocí a Mo Fenyason y a los demás y pensé que tenía que trabajar al mismo ritmo que ellos. Por eso trabajé duro cuando inicié el negocio. Eso es lo que pasa, por eso es importante quien te rodea. Gente positiva y de mucha energía te ayudarán a mantener el ritmo. Cierto, eso me pasa con Shen Shen. ¿Sí? Bueno, conté con buenos amigos que me estuvieron ayudando con el negocio, así que tuve suerte. Eso fue todo un éxito. ¿Y entonces qué pasó con tu novia? Mi negocio empezaba. Yo estaba ocupado. No tuve tiempo para ella. La pasión se desvaneció poco a poco y rompimos. Por las buenas. ¿Quién decidió? Ella. ¿Nunca pensaste en ir tras ella a buscarla? No. Creo que el amor es como un negocio. Hay que trabajarlo, pero de ambas partes. No saldrá bien si solo uno de ellos pone todo el esfuerzo. Pienso que toda relación requiere de esfuerzo. Con todo pasa igual.
suficiente. Vayamos a caminar. Seguir aquí nos dará frío. Creo que sí. Vamos. Caminemos. Ahora, hablemos de ti. ¿Qué planes tienes para el futuro? Por ahora lo que quiero es graduarme y trabajar en algo que me guste. También quiero conocer a alguien que me ame igual que yo a él. Me quedé dormida aquí toda la noche. ¿Y Xiaoxin? Sabes que me debes un masaje, ¿no? ¿Ah? Despertaste. Yo iré a lavarme arriba. ¡Ay, hasta que por fin regresaste! Dime, ¿Yuemei se durmió acá? ¡Claro que no! Pones a tu chico antes que a tu mejor amiga. No dormí anoche. Tengo sueño. ¿Te la pasaste despierta? No solo estuve despierta. Caminé junto a él. Regresamos al amanecer. Estaba a punto de volver, pero tu señor Mo mandó un mensaje diciendo que su amada se había quedado dormida y que busque un lugar donde dormir, pero él no tenía dónde ir. Así que pasé la noche hablando con él mientras caminaba. Como imaginarás, no podía decirle que duerma en mi habitación. Tenía que ser reservada. Ah. Ahora no siento mis piernas. Dame un masaje. Ah. Entonces, ¿dices que Yuemei es tan caballero que no durmió aquí? Él es todo un caballero. Son las 6. Duerme. ¿Qué hay de ti? ¿Qué es lo que hiciste? No hicimos nada. Tenía mucho sueño. Ustedes estuvieron juntos por la tarde. Yo solo dormí un rato. Por eso seguí. ¿Y ya? Ujú. ¿Y después quién es la aburrida? Duerme. Debería hacer que me des un masaje, ¿sabes? Caminé toda la noche. ¿No vas a decir nada? ¿Qué es tan gracioso? No me había fijado que pones a tu chica antes que a tu hermano. ¿Ah? Velo de otra manera. Se crearon oportunidades para ti. ¿En serio? No me digas. ¿Qué clase de oportunidad? ¿Ah? ¿Sabes qué? Piensas demasiado. ¿Lo sabías? ¿Lo hago? A pesar de que quería acercarme a ella, no podía simplemente dormir en su habitación. No hay nada entre nosotros. ¿Lo sabías? Lo adiviné. Eres un caballero. Pero debieron hablar toda la noche. Así se hubieran conocido mucho más. ¿No crees?
Chinchón. Escucha. Sé que lo estás diciendo de broma. Pero ya verás, ¿ok? Ya verás. Tendrías que agradecerme. Por aquí, por favor. Ya escucharon, vengan por acá. Con permiso. Sí, claro. La comida está lista, solo vayan a tomar asiento. Vamos por allá. ¿Cuántos lugar? Sentémonos acá. ¿Cuántos Yo no sé lo lugares? que será. Bueno, tomen una foto para Sí, su... claro. Oye, Ven de conmigo, acuerdo. siéntate frente a mí. Sí, claro. Gracias. muy Toma bien. este lugar. Yo Ajá. estaré con Dodo. Xiaoxin, acá. Está bien, puedes tomar ¿Dónde me este siento? asiento. No te Simplemente hagas siéntate problema, aquí, siéntate vamos. por acá. Bueno, ya Siéntate, que no seas insisten. tímido. Chicos, oigan, esta comida es realmente deliciosa. Y el clima está genial, así que cuando terminen de comer, entonces iremos a conducir los coches todoterreno, ¿ok? ¡Claro! Está decidido. Sí, es tofu. Eso es tofu, tofu. ¿Y el pescado? Prueba esto, es pescado. Está Lo bueno. probaré. Sírvete más. ¿Me lo das? Claro que pasas sí, eso? gracias. Gracias. Está rico. Sí, ¿verdad? Come. Dodo, ¿tienes lugar para otra cama? Sí, ¿por qué? Gracias. Xiaoxin podría quedarse con ustedes. La pasarían mejor. ¿Pasa algo con Shen Shen? Teme a la oscuridad. Y se asustaría si ella se va. Bueno, son compañeras y hasta ahora han estado bien. ¿Para qué cambiarla de habitación? Dodo, come más pescado para que seas más inteligente. ¿Qué cosa? Ella solo es tu amiga. ¿No te interesa dónde se queda a dormir? Es verdad. Primo, ¿te sirvo más? Ah, sí. Gracias. De nada. Está bien atendida, ¿verdad? Eso es lo que parece. Pero aún queda un camino por recorrer. Komika ya. ¿Y eso por qué? ¿Quieres o no? ¿Qué dices? No puedes quitar lo que ya regalaste. Muy rico. Deberías probarlo. Come carne. Está buena. Oye, ¿y eso? Cuidado, tiene espinas. Te mostraré. Melosos. Muéstrame. ¿Estás celoso? Mira, la tuya es más dulce, ¿no? Basta ya, no Toma, fastidies. Momo. Prueba la piña. Es Dame agria ese como tú. camarón, yo lo pelaré. Este ya está. Toma este. ¿Así pelas un camarón? ¿No te enseñaron a hacerlo? Todavía le falta. Entre solteros hay que ayudarnos. ¿Qué tal si me ayudas? Cuando quieras. Vengan. Pues la verdad, este lugar se ve bien. Síganme. Hace mucho Ey, que tengo miren ganas de eso. conducir Ahora uno sí de creo que esos. será interesante. Ay, qué bueno. Vengan por Tenía ganas de aquí. seguir caminando Esta más. actividad es la más distintiva que podrán encontrar. Los Este todoterrenos. me gusta. ¿Por qué dices que esta es la actividad más distintiva? Ah, porque es desafiante. Claro, y escuchen, Vengan la por ruta acá. que rodea las Miren. colinas es estrecha, con baches y muy larga. No encontrarán otra ruta igual de emocionante en otro lugar. Suena Oye, bien, ¿no? parece que nos han traído acá para sufrir. ¿Qué te pasa? ¿Acaso quieres desanimarlos? Ya que, Claro que no. vamos a ir Es de a una dos, broma. las parejas deberían ir juntas. Sería una magnífica oportunidad para acercarse. Pues que yo sepa, solo hay una pareja. El resto iría solo al azar. Ay, no. Ella Eso tiene es razón. Solo hay una pareja. Oigan, ¿por qué no se callan, ah? Como va a haber mucho polvo, he preparado algunos pañuelos para que se protejan la cara. El recorrido es largo y será mejor protegerse. Vengan, las damas primero. Tengan. Vaya, Yuemei, eres muy considerado. Qué considerado, ¿no? Ya lo Gracias. creo. Qué amable. Ay, Tengan muchas este. gracias. Recíbanlo. Ahora ustedes. No se olviden de Ay, mí. Dios, hay para Quiero todos. besártelo. Espero que sepan cómo usarlos. Espero que este no sea demasiado Ese llamativo. Oye, gusta Mo, más. ¿seguro que Manda a sabes agarrar usarlo? otro. Claro que sí. Ven, Espera, te ayudo. te diré cómo hacerlo. Bien, ayúdala. Yo te ayudo. Oh, gracias. Iremos a velocidad. Esto te protegerá. Solo ten cuidado con los ojos. ¿Está bien? Sí, está bien.
Yo no Ey, estoy seguro oigan, de cómo se los usan. solteros tenemos que ayudarnos. Yo ¿Qué agarré dices? Bueno, ayúdame ¿Ah? acá. Y luego tú a mí. Cuidado, no, No la te aprietes muevas mucho. tanto. Ayúdame. Ajá. ¿Estás bien? Ya casi. A ver, ven. Sí. ¿Está bien? Te lo agradezco. De nada. Los que ya acabaron, suban. Elige. Ese. Muy bien, vamos. Ven para acá. ¿Ahora qué? ¿Qué te pasa? ¿No la vas a molestar? Toda excusa es buena para regañarme, ¿eh? Depende de cómo me sienta hoy. ¿Te ves tan patético que te acompañaré? ¿Patético yo? Eres el único que no está en el círculo. Pues registraré una cuenta ahora. Yo llevo más tiempo. Ya me aburriste. Anda, elige un coche. ¿Y ahora? Ve, te espera. Ah, ok. Cuídate. Lo haré. ¿Entonces nos vamos? Bien, genial. Los apoyo. Deberían ir juntos como las otras parejas. Simplemente tomen un auto. Pues a mí tu opinión no me interesa. Mumu, ese auto de allá combina con nuestra ropa. Sígueme. ¿Ah? ¿Y ¿Qué? nosotros? Pero... Dodo, ¿qué Vete, pasa lo con digo. ellos? Hablas demasiado. Quizás no. Ponte el me cinturón. decir nada. Yo pido ir al volante. Espera, quiero Lo siento, conducir. yo te gané. Llegué Yo lo primero. pedí. Ah, eso es trampa. Te dejaré conducir después. ¡Qué tramposo! Ve despacio. Ponte el cinturón. Ah, Asegúrate que esté sujeto. gracias. Muchas gracias. Ya están listos. ¿Por qué no te preocupas por mí? Es tan gentil. No solo con Sheng Sheng, también con nosotros. Él es perfecto. ¿Eso crees? Ya veremos. ¿Has regresado de cuidar a tu fan? No es solo un afán. 2 pájaros de un tiro. Estoy impresionada. Chicos, vengo aquí todos los meses. Conozco el lugar. Síganme y tengan cuidado. Está bien, de acuerdo. Tómenlo con calma y tengan cuidado. ¿Qué haces? ¡Anda con cuidado! ¡Ah! ¡Ya nos dejaron! ¡Vamos, rápido! ¿Puedes hacerlo? Mumu, ¿no puedes conducir más rápido? Seguridad ante todo. ¡Eso! Por aquí. Eso es. ¿Qué pasó? Ya ¡Ya está llegué! listo. Este ya Ayudar está. me parece bien. Ven, ¿Tú qué opinas? ¿Cómo está? dame un plato, por favor. Claro. Aprovechemos que aún hay luz. Oigan, ya Ni tengo modo, hambre. toca esperarlos. Espero que me alcance la paciencia. ¡Aquí están los que van! ¡Bravo! Oigan, Gracias, guárdenme un Dodo. poco. No hay de qué. El señor Oh, Mo los preparó. muchas gracias. Hey, Se ve tortolitos, bien. ya está lista la comida, vengan. ¿Qué tienes? ¿Es cerdo? Toma. Sirve. Huele bastante bien. Y se ve Pon bien. pimentón. Al ataque. Está caliente. Ten, prueba esto. Ah, sí, gracias. Oigan, barbacoa junto al lago, comida y buena vista.
Pero me parece que nos falta algo. Es verdad, ¿qué puede ser? Dime. Con una vista tan bonita y una comida deliciosa, ¿qué les pareciera si escucháramos al señor Mo cantar? ¡Sí! ¡Qué buena idea! Ok. ¿En serio? ¿Por qué? ¿No quieres? Pues claro que quiero, solo que es raro que lo hagas. ¿Qué vas a cantar? Día y noche. ¡Wow! ¿Día y noche? ¡Wow! Si no estoy equivocado, esa es la canción de amor de alguien, ¿verdad? Quizás. Pero se sentiría muy solitario que cantaras esa canción tú solo. Si necesitan 2 para cantar esa canción. ¿Qué dices? Si tú quieres, te puedo acompañar. Genial, haré el acompañamiento. Eso. Shen, dime qué tono prefieres. La bemol. ¿La bemol? Pues la bemol será. Levántate, tú serás el siguiente. ¿Podrás? Claro que Vamos, sí, no te puedo hagas de hacerlo. rogar. Solo mira cómo toco. Vamos. Excelente.千万个朝夕从何说起？两万里山间雨点外行。一点一滴勾勒出昨日惊喜，和眉眼如画的你共同写意。漫过山峰的雨雾静静，似是看不厌走不倦的曾经。这一路千里共繁星，我共你走下去，百年与共一朝一夕。如同云滴是天下雨，你低唱的时候我动了心。从此耳畔一更新三更雨，千万种声音中听见你。千万种声音都哭泣，听见你读白句，说我很想很想你。如读懂一幅画外音，读懂你的悲喜，一遍遍日久生情。千万场人声鼎沸里，听出你的声音，说我很想很想你。情缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，轻落在梦外梦里，此生有你。情缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，轻落在梦外梦里，此生有你。¡Qué encantador! ¿Nunca han hecho un dueto? ¡Qué ¿Te fijaste? pareja! Definitivamente Ese es están mi hechos primo. para cantar el uno con el otro. Fue una interpretación ¿Le dijiste magnífica, primo? Como ya nos tienen acostumbrados. No, ¿qué ¿En dices? serio? ¿Más No digas cercano? mentiras. ¿Verdad? Es un hecho que escuchaste mal. Dudu, ¿le dijo primo? Sí, también lo escuché. Pues también escuchaste mal. No le sigas la corriente, no pude decir eso. Esta canción realmente me llega a lo más hondo del corazón. ¿Quieres otra? ¿Qué estás haciendo aquí? Vamos, levántate y ándate a otra parte. ¿Qué tal si cantamos Brisa Robada? Bien. Oigan, yo también quiero tocar esa canción. Bromea, ¿cierto? Conozco los ritmos. No me ¿Puedo importa si hacerlo? la puedes cantar. Oye, déjame intentarlo. Si él quiere, deberían dejarlo. Reconozco que no soy bueno, pero tengo sentido del ritmo. Pues hazlo, queremos verte. Ten, Mumu, grábame. ¿Por qué no toca la guitarra? Bien, ahora tanto yo como Fei Xiao y Mobai como baterista les ¿Será? traemos un gran hit. ¡Que suenen los aplausos! 3, 2, 1, vamos. Bien, buen ritmo. ¿Cantarás o no? Tranquilos, ¿cuál es el Hazle preludio? caso a ella. 蛙声催来树影，直到雾梦初醒。我来困然天晴，雨刮懒散小亭，就去北大农民。等到天象征一阵冰，浓稠了诗意，神秘悄悄东行。借一支舟楫，趁仙要过长堤，骤雨刚刚途经，晚晓两朵芙蕖，手边荷叶亭亭，终究是千人一曲，晚风却心悸，多唱我一季。榴花
化妆破了木窗里，晒一晒大墩的湿气。夜里微风轻草着迷，盖着满河天星。有不知觉的流萤，偏要与月色攀比，照得心事通明。八月梦着冰天雪地，正月正气中有花雨。呼吸莲叶暗透浓密，抱负有限节气。生涯有春舍笔，不劳谁题诗作序。我和你玩蝶中热恋天地。¡Wow! ¡Qué hermoso! Precioso. ¿Tú quieres una soda? ¿Y tú también? Hey, 是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we Mira, fall in love. qué hermoso. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. ¿A dónde? Es hora de beber. ¡Salud! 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 En verdad te envidio los tortolitos que están junto al mar. A ver. Ah, ya déjalo ser. La está pasando bien, no los molestes. El señor Mo es un caballero. Tu prima estará bien. Confía en él. Muy bien. Puedes estar tranquilo. Ahora Ok. vamos a comer. Eso se ve bien. Jiru. Hey, Jiru, para ustedes. Oh, gracias, amiga. ¿Cómo has cambiado, Dodo? Antes me guardabas las cosas buenas. Ya no lo haces. No seas avaricioso. ¿Quieres quitarle eso a una Si chica? quieres, te lo doy a ti. Descuida, solo bromea, es para ti. Avaro. Quiero eso. ¿Por qué no te levantas? Ay, de acuerdo, Ten. Lo que Dodo tiene en la mano siempre es mejor. Claro que lo es. Es prueba de que somos buenos compañeros. Oye, Fenyason, Dime. el día que ella consiga un novio, ¿lucharás por ella? Claro que lo haré. Le daría una paliza. No me digas. Primero la escena de lucha, luego el canto. Ella es mi pareja. Debe conocer sus límites. Ay, sí, debe conocer sus límites. ¿Cómo No, no? en realidad es un buen chico, solo le gusta alardear. No lo soy. Lo que tienes, carisma. Eso sí. Bueno, ya Estoy come haciendo esto. planes Mañana para iremos a mañana. disparar flechas. Puedes inclinarte hacia Tienes que ella. tener los pies separados a la altura de los hombros. Ah, bueno, ahí voy. Te mostraré mi tiro con arco divino. Mira, le di. Increíble. Lo haré otra vez. Bien. Mira cómo lo haré. Con cuidado. Mira, lo tengo. Muy Ese fue un buen tiro. El 7. No fue nada. Fue genial.
eso que estuve muy concentrada. Fue la primera vez que lo hice. Al menos logré disparar, no te rías. Hay una primera vez para todo. Tira otra vez. Claro. Suelta los hombros y relájate. Apunta. Estoy que ya no puedo aguantar. Solo suéltalo ahora y dispara. Genial. Prueba de nuevo. Ánimo. Ya me cansé. Ya no puedo. Ojo, flecha, Diana. Alinea los 3. Y sueltas rápidamente. 1, 2, 3. Salió genial. Eres buena. Aprendes rápido. Sí. Hazlo otra vez. Ok. Ahora pon la mano a esta altura. Así la falta de fuerza se compensa. Intenta sostenerlo bien enfrente de ti. Sí, con tu Oye, mandíbula. él quiere tocarla, pero no se atreve. Así que necesita nuestra ayuda. Y empujar. Así, así. Bien. Ahora relaja los hombros y concéntrate. Así, eso es. Bien, buen tiro. Has dado en el blanco. Mejoraste. ¿Competirías conmigo? No creo que te atrevas. ¿Qué pretendes? Dispararemos 3 veces. Gana quien más puntos haga. Puedo disparar hasta 30 flechas. 3 no es nada. Ten cuidado con lo que dices. Por si no lo sabes, yo fui un campeón en esto. Pregúntale a Fei Xiao. Conmigo no funcionarán tus amenazas. Pues vamos. Volveré a decir cuáles son las reglas. 3 flechas para cada uno. La persona con mayor puntuación gana. Carril 1, carril 2. Comienza el 1. ¡Vamos! ¡Vamos! No presumas, no lo olvides, no le robes protagonismo. No hay forma. Le voy a dar una lección. Hey, la victoria será por un anillo. ¡Anillo 8! ¡Excelente! ¡Bien! Compitamos Eso fue con pura ellos suerte. en secreto. ¿Serio? Claro. Mobile, toma fotos. Claro. Veamos cómo le va a nuestro jugador profesional. Si no lo superas cuando te toque, desperdiciarás mi buena voluntad. Yue Mei Shai. ¡Wanka, 7! Yuemei está un Sí. anillo por delante. Siguiente. Este es por ti. ¡Quiero sus ánimos! Shou Sheng, 5. Corre, aire. No puedo fallar por Seguramente tanto, eso será fue. demasiado Parece que evidente. sí. Igual a sus 5 anillos. 5 Está bien. anillos. Ok. Yue Mei, en realidad no eres tan bueno como dices. Solo dispara tu flecha. Bien, Wanka, es tu oportunidad de tomar la delantera. ¿Crees que puedas hacerlo? Wanka, 6 anillos. Ahora los dos están empatados. Te dije que hicieras 5. Me falló un poco la puntería, ¿de acuerdo? ¡Oh! 7 anillos. Sí. ¡Shou Sheng, 8! ¿8? ¿Cómo es posible? ¡Bien hecho! Bien, es la última oportunidad. Se está volviendo estresante para ti, Wanka. Puedes Está callarte, alterado. me pones más nervioso. Bueno, veamos al señor Wanka y el último disparo que le corresponde. ¡Wanka, 7! Ahora daré los resultados. Shou Sheng, puntuación final 21. ¡Shou Sheng ganó! ¡Sí! ¡Yo eres increíble! ¡Así se Yue Mei hace! Shai es el mejor. Derrotó a alguien semiprofesional en un encuentro casual. Tú no eres semiprofesional, eres un aficionado. Es un Tus novato. estuvieron mal, te pusiste sobre la línea. ¿Lo Me ves? enseñaste una buena lección, 3, lo reconozco. 2, De verdad, quizás algún día te quita la revancha.
10 puntos. ¿Qué pasa? Eres ¿Quieres genial. practicar conmigo? Muy bien, enséñale. Cuando quieras, Ahora vamos. mismo, ¿por qué no? ¿10 puntos? ¿Quién lo hizo? ¿Fue Shen Shen? ¿Tú lo hiciste? ¿En serio fue ella? ¡Impresionante! 3 tiros y la puntuación total es de 22. ¡Oh, increíble! ¡Increíble! ¡Maravilloso, Shen Shen! Shen Shen, estoy muy orgulloso. Voy a presumir de eso. En verdad es Es asombroso. ¡Eres la campeona, Shen Shen! ¡Campeona, campeona, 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 campeona! A veces el talento es muy importante, ¿verdad? Ella lo tiene. Solo hay que verlos, ¿no? ¿Ganó? ¿Qué quieres para cenar? ¿Me acompañas? No lo sé. Creo que lo veré después. Estoy bien con cualquier cosa. ¿Tienes una cita? No. May dice que no tiene apetito y dijo que le consiguiera algo especial para comer. Ah, algo especial, ¿eh? No, nada especial. Ah, descuida. Vas a salir esta noche. No vuelvas. Adiós. Disparábamos flechas, pero alguien y su amor competían con nosotros en secreto y nos ignoraron como al aire. ¿Quieres tomar una siesta? Pero dijimos que saldríamos a comer algo.有一生将青梅尽头，有一生将晴空吹皱，拂落了无心的春雨，天地为心在手结时候，谈笑着仿佛已见熟，沉默着像落在晚霞身后，那瞬间还荡荡悠悠，对上眼眸融化无忧。沉醉着，就在沉醉中。